Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр. Мин массыынам туһунан кыра обзор устан эрэбин. Массыынабын ылбытым оруобуна биир сыл ааста. Японияттан сакаастаабыппыт. 175 тыһыынча пробегтаах Suzuki Jimny 07 Косяга диэн Японияттан кэлэригэр маннык мятиннаах этэ. Манан кырдык лак барбыт. Оннааҕыта үчүгэй. Ылыахпыттан тугу уларыттым дьэ. Ремонт өттүнэн. Обслуживание переднего моста булар бастатан туран. Туох баар сальниктара подшипниктара бу полуостарын кэннэрэ сетра ин барыта барбыта Мастама декабрьга кэлбитэ онно ол күһүн туох баар сальниктара барыта барбыттара хаас подшипниктарын уларыттарбытым иннинээҥи онтон дальше кэннинээҥи сальниктары уларыттарбытым Табаарыспын кытта барбыппыт, точнее кэннинээҥи маста сальниктара барбыттара икки өттүн уларыппыппыт Онно иннигэр амортизатордары. Билигин арыы уларытааһын процеһа оннук арыыллым. Молигрин литерата тыһынча хэттон хаккой онно японскай фильтр бесмех биэһэн быһылаат. Оннук күлүс. Аспыкка масленка диэҥҥэ Масленкаҕа иһитэр эрийбэтэхтэр этэ фильтрдуон иһин арыы онон кыраабыт этэ. Бу бэйэм уларытым. Чимни трассаҕа примерно маннык скороһынан айанныгыт. 95, 90, 34 тыһыынча оборот. Так, 95-ке агентиктээҕинэ 4 тыһыынча оборотка тиийэр. Билигин куоракка буллаҕына температура минус сөйтөттөн тахха билигин Бүлүүскэй Бүлүү трассатынан айаннаан иһэбит. Бензин сиэрэ где-то Бэрдигэстээххэ сүүрбэччэ литрин иһиир 110 километрга. Так, атын гаражка кэллим. Билигин дальше устабын. Бүгүн уже бастакы чыһыла. 2025 сыл. Бастаан тугун туһунан кэпсиэм. Утепление туһунан. Так, утепление бастатан туран лобовой буоллаҕына былырыын Владивостоктан перегоннанан иһэн это Владивостоктан ылбыттара перегоннуур уолаттарым табаарыстарым биир тыһыынчаабыттара бар китайский булу китайский быһыылаах аа бу бэйэтин кини ну хайдах китайский быһыылаах биир тыһыынчаабыттара онно учуйбаата сылдьар а так куоракка түөрт аҥаар быһыылаах китайский бу Диманы кытта бэйэбит утепляйдааппыт табаарыстаахпын Дима диэн халлаан кэлгиэнньэлээх Уонна как там бары мастар курдук пленка бу кырдык кырыырар пленка кэлээтин кэлээтин кытта манна эмиэ хайаабыппыт пленкалаабыппыт хара хара тонировка Кырдык бырдаах аҕыс массыына. Бу маннык тоҥор. Онно капотум анныгар капотум анныгар колхоз оҕус. Ол курдук. Күүскэ тымныйдаах аны. Поддонка ылабын вентиляторым иннигэр. Бу аһары тымныйбытыгар ковриктарын хайаабытым. Оннук строительныйга ыстарбытым. Болдьох. Бастаан халаас буотаан кэлиэн ааҕа сылдьа сылдьан интеркулерын бу курдук. Уонна тент. Бириһиэн. Бириһиэммин буоллаҕына так рулевой үрдүнэн панара үрдүнэн онно рулевой икки үрдүнэн уган бараммын Мастаам үрдүнэн манна туох баар уруллуур рулевой редуктор диэн буолар да. Онтугам тоҕо аалар этэ былырыын. Ол үрдүнэн сылдьыбыта олох онон үөһээннэн. Ол иһин билигин аннынан хаттым тоҥмот буолла. Трасса олох урулламмат буолар этэ. Вот. Колхоз маннык Типа кыыһырбыт инньэкит. Так. Багажнигым туһунан олох хайда багажнига хоходьуппунун диир курдук. Айын манна моторбун, локкабын дьэ быраан биһэбин. Үрэҕэ дьаатахпын моторбун салон иһигэр угабын. Туох баар палаакка, спальниктары чисто барытын үөһэ бараҕан биһэбин. Онно бу фикс прайс диэнтэн ылбытым. Былырыын түт меха биэн суккуй. Ох, оһуй. Өссө иккиһи бутум. Икки штукалаахпын. Икки штука бар. Элбэх оҕус маҕатыгар булахпына барытын эрийээрим гына. Бастаан бу манныктары ылбытым. Ууна аҕаллар эбит. Дальше көлүөһэлэрим тустарынан. Көлүөһэ буоллаҕына бастаан перегоннаан кэлэригэр Владивостоктан хаччым ордубатаҕа ол иһин 6 000 комплект ылбыттара. Зимний эриһиинэ. Зимний да диэхтээн бүтэ аҕалбыт барыта тарахай. Ол иһин Дьэ өйдөөтүм, көлүөһэҕэ экономиканыаха наада, оннук особенно ыраахтан айанныырга хата уоппардарым опытнай буоланнар үчүгэйдик кэлбиттэрэ. Бу быйылгы сезоҥҥа китайскай ыллым. Цена качество диэн саамай биһиэхэ нормальный диэн рекомендациялаабыттара. Гофорум диэн, гофорум диэн да. 215 716 дискалар 16-тар. Так үчүгэй. Бу минус 5 буолбутугар таһырдьа турдаҕына квадрат буолар. Оттон любой көлөһө буолар буолан тымныга. Так халтырытар иин өттүнэн үчүгэй. Харгыйын оһуойдук барар. Онтон бу сайыҥҥы көлүөһэм. Сайыҥҥы өттүгэр эмиэ китаец Cross Max МТ диэн размера 205 15 16 диэн. Билигин аайы Gelix Max тугун көрдүм обзорун. Уровень. Мені диэн боростуой. Так наклейка иммөтө. Мен боланнык кыратык боростуой устук устаачы. Так, масленка де. Масленка те аспыкка. Хайалттары. Насоспун. Масляной насос. Китер бэдэхтэр. Ол иһин буоллаҕына арыы атаһа кыраабыт. Мин щуппун көрөбүн бу. Щуппар бу арыым көҕүрүүр. Ол иһин ыксааммын бараммын туохха көрдөрбүтүм. Течь масло хантан кэлэрин диэн. Көрдүлэр онно бу фильтргин эрийбэтэхтэр диэн полуоборота кытаатыннаран биэрбиттэр. Онно үчүгэй буолла. Ол иһин билбэтим атта ким ыксыыр хайыыр баар атын сервистэр бааллар мин бу масленкаларга кутта сылдьыбытым. Постоянно японскай арыы куттабын. Бастаан Тисел диэни куттар этим, онтон Молигирин кэспитим. Но бу аны билигин бу наклейканы это билигин буолбатах устуоҕум. Аны бэйэм уларытар буолам. Салонун өттүнэн мин уҥуоҕум метр 85. Ыйааһыным почти 100. Это нормальный. Дьон бу биир ыалы быһа ыыттым массыынабын. Атын киһи почти ыыппата. Тоҕо диэтэр механика. Мээнэ киһи механиканы ыыппат. Вот. Кэргэммин кытта иккиэ буолан сылдьабыт. Кэннигэр почти оҕобун олордубун онно бүттэ. Олох наада буоллаҕына маннык туруоруохпун сөп. Но в основном кэннин докторум сыта сылдьаллар кириэһилэлэр. Онно манна барыта бөх буолар. Балыктыыр малларым. Так үчүгэй массыына икки киһиэхэ хаамый сөп. Уонна атын массыыналарга тэҥнээтэххинэ, оттон проходимоһа уһаамый. Кнопкаларынан холбуубун. 4 ВД, 2 ВД, понижайка. Еще один, например, куоракка билигин заднийынан сылдьабын, задний приводынан. Круговойга кэллэхпэ халтараа маабылына сразу онно туран 4 ВД холбоон биэрэбин. Ону сорох дьоннор ити хаап кэтэрдэллэр механическай. Механическай хаабы билбэтим да таххан холбуохха наада. Инник случай буоллаҕына салонтан тахсыбакка эрэ холбуур случайга хайда эрэ эрэйдээх оҕус дии саныыбын. Вот миэхэ бу маннык удобнее. Уонна 100 хас билигин буоллаҕына 200 тыһыынча буолла почти. 200 тыһыынчаҕа дылы сылдьыбыт хаап. Например, наар пробегын 194 тыһыынча. 194 тыһыынчаны сылдьыбыт хаап. Тэҥҥэ сылдьар улаатып показатель буолла дии. Манна көрө сылдьыан сөп, качественный диэн. Вот. Ол иһин механический хап ыларбар санаам суох. Алдьанан ыллаҕына атын хап контракт хайдах тут оннук же хап буолуоҕа пневмо. Уонна уопсайынан уоттаан көрдөххүнэ массыыналар ымты көлүөһэ төрдөн хас эрэ тыһыынча зимнейым 26 курдук буолбута. Багажник 23 тыһыынча. Өссө газ холботтордум хаамай тугум. Бу ноябрь ыйга элбэх баайырга сырыттыбыт балыктаан Тисиинэҕэ, Никадаҕа, ээ Эрбэскэ бара сылдьыбыппыт. Эрбэс, Сиинэ. Онно 15 тыһыынча курдугу бараатым бензиҥҥэ. Ол иһин газ холботтордум. Гааһым төрдүс поколение. Маннык бүлүү дьон. Төрдүс поколение Digitronic диэн. Так, бастаан балломмун көрдөрүм. Так, миэхэ форума аахпытым Hep Drive 2. Онно уонна Зимнига обычно анныгар олордоллор эбит. Бу уонна тугун ылаллар бу? Маны быһан биһэллэр. Бу уонна уонна 35-тээҕи олордоллор эбит. Онно глушагын анараттан таһаараллар кытыытынан. Аны бу мин көрбүтүм. Көрөммүн кэлэн мэрийдээн көрбүппүт. Газнат диэн туохха Мэрийдээн көрдүүбүт онно алтуоннаах шибатик олорор эбит. Миэхэ главное бу сидушкаларым тураллар. Бу маннык туох тэлгээн баран кыра бөҕө бараллар Лейн алтуоннааҕы олордубутум. А так газнат өттүгэр түргэн маатык олордубуттара. 5-2 тыһыынча буолбута. Но бу ааспыкка бирдиэстээххэ кэлэрбэр мырааны таххан истэхпэ тыаһаан барда. Пикайдыыр. Мин бу хаус саҥа тобус толору газ куттабын. Гааһын бүттэ диэн пикайдыыр. Ону эрийбиппэр дьоннорум хайда эрэ кэстэллэр умсайынан клиеннэрин кытта. Нуччалар маннык улахамсыйбыт хайаабыт дьоннор баар буоллар бытаннык баайдык. Тут эрэ тула биир ол гарантиялаах. Мин суоттаабыппынан биир ыл иһэр окупайдыыр онно плюска уже таххар. Уонна биир туга газнаттар кинилэри холботторбутун бэйэм эмиэ сыһан. Бу кнопканы манна уурарын диэбитим, туруорарын диэбитим. Туруорбуттар. Кэлэн баран, кэлэн иһэммин дьэ толкуйдаабытым, уже массыынабын ыла баран иһэммин. Кнопканы ханна эрэ манна кистиир оҥосууруохха наада эбит диэн. Ону эппитим дьоммор. Көһөрүөххүт да баһаалыста диэн. Мин манна туруон баҕарбат эбиппин диэбитим. Эп хорошо, 400 километры айаннаар. Онон настройкаар кэлэргэр биһи манан көһөрөн кээһэхпит диэбиттэрэ босхо. Хорошо диэн бараммын хатааһылаатаҕым дии сүүһү. Уонна настройкалата кэлэбин. Уже кнопканы көһөрүөхтэрэ дии саныыбын бу. Онно дьонум ох, биһигин албыннаабыт балтараа тыһыынча кнопка уларытар диэбиттэрэ. Онтон кыратык сөбүлээбэтэҕим. Уже босхо диэн бараннарыттан кэлэннэр сыанатын уларыта иһэллэр эмиэ хайда эрэ дии саныыбын. Киһи туга уларыйар довериен диир курдук. Балтараа тыһыынча мин бэйэм уларытыам диэбитим. Ону пока оннук изоленталаспытым. Так, инньэ гынан көлүөһэ төрдүөн тыһыынча Хүрбэ 6 тыһыынча зимний көлөһө, багажник хүрбэ 3 тыһыынча, 100 тыһыынча буолла плюс лебедка Протоптим. Лебедкалар буолла Владивостоктан Бастион диэн маҕаһыынтан сакаастаабытым. Бэйэтэ буолла 19 тыһыынча быһыылаах этэ. Плюс площадката, площадката эмиэ 5 дуу, 6 дуу тыһыынчата. Инна иһирдьэ олорор площадкалаах лебедка турар. Так, плюс 5 тыһыынча диэххэ. Аккумулятор атыластым бу кыһын саҥа. Мантыгам 8 тыһыынча курдук этэ. Биэһин биэс ампер чаастаах. Вот, онно тугуннугунай. Тоосыынан олбо эриһиҥкэлэрин барытын уларытааһыҥ эмиэ балай да барда. Ремоҥҥа сыанан 5 тыһыынча баратын быһыылаах. Буһугга кыччаабыта 5 тыһыынча. Онно онно суох улахан. Улахан бырааһым суох онно. Аа дьэ оҥостон иһэбин. Арыы жидкость өттүгэр барытын японскай кутаатыбын. Арба радиатордун уларыппытым. Китайский ким этэй? Сат, сат диэн оҥордубутум. Көрүөхпүт хайдах сылдьарын. Тэһиннэҕинэ контракту японскай сакаастаан ханалаан олордугум. Иннэ бу японскай TCL куппутум. Антифриз күөҕүҥҥэх. Таһаам үчүгэй Массыынам уопсайынан быһылыбыһа элбэх ол сиргэ сүүрдэ. Аммаҕа Хомуссунтан үөһэ Өнньүөскэ тиийэ. Горнайга хаста да кэлэн бардым. Хаахынайдаахха, Ленские столбы. Так, өссө Сиинэҕэ тиийбитэ аһайын. Уонна бу кыһын Эрбэскэ тиийбитэ. Эрбэскэ сылдьыбыппыт өссө элбэх. Сыанан баһаамы үрдэ. Айна биирдэ даҕаны туга даҕаны түтүтү подведи гымматаҕа. Постоянно үчүгдүк үллии сылдьыбыта. Туга эрэ талыгыраата даҕаны сразу Барытын колхоох хаччыбын харыстаабаппын диэххэ. Уонна подведи гыммыта диэн бу зимнийгэ Намҥа сылдьан Арыылаах диэн барбыппыт. Онно улаана кэннин задний подшипнига барбыта полуось киэнэ. Онтон бу оруобуна биир нэдиэлэнэн эмиэ оннамҥа сылдьыбыппыт, айаннаан испиппит. Аны биир өттүтэ барбыта. Тоҕо диэтэр Японияттан оҥоһуллубакка сылдьыбыта. Пробега улахан соҕус. Билигин билигин үчүгэй подшипниктар олордубуппут. Вот. Арыыбын бу бу 4 600 үүрдүүппүн уонна уларыппытым. А так в основном үс аҥаартан хаалаан уларытабын. Үс аҥаар буолла даҕаны уже хаста да уларыппытым уже. Тоҕо турбодвигатель маннык уларытыктаахын. Улахан массыыналары курдук буотах. Улахан массыыналары бу 10 000 тиийэ күйдэллэр дии дьоннор, орон дьоннор. Оттон инник өр күйдэр дьоннор бааллара буолан, бүгүн да оннук Двигателин чаһыы. Шуппун тоһутаастыннарда. Арыгын күн аайы көрөбүн. Инник ыарыылаах. Постоянно ыарыйсыбыт. Чумастаным сүдүк көрүнэ сатыыр. Сүдүк көрүннэххинэ биһиги гыныахтаах. Вот. Онно Геликс Макс курдук это итоги года диye курдук. Быйыл бу элбэх баай эригэрийдибит, элбэх баайтык балыктаатыбыт. Şu роликтар уһуллубут кэһэнэбин. Махтал көрөр дьоҥҥо, комментарийдыыр дьоҥҥо элбэх баай киһи үчүгэй баатыллары суруйар. Уонна бу хаҥа дьугунан подарок оҥордубут кэргэмминэн бэйэбитигэр хаҥа локка хакаастаатыбыт. Ол туһунан эмиэ үчүгэй ролик устуоҕум, качественно, аас бастакы өрүскэ таххаһынан дуу, кэллэҕинэ гаражка үрдүрэн көрөн баран дуу. Өр баай таллым, элбэх баай видео көрдүм, ютубка обзордары, тым үчүгэй диэхэнибин. Тох баар массовой тент, диван кытта хакаастаатым, тугум гааһым холбонно. Диваннаах им булар луокка. Ыраах айаҥҥа удобнайын гына. Уонна бу кэлэр хайын ыраах эрдэ сигин диэки устар былааннар бааллар. Дальняк. Уонна Аммаҕа айын элбэх үчүгэй роликтары таһаарбыт киһигэ былаанныыбыт. Вот онно видеолары ВКонтакте таһаарар буолабын. Билигин уже активно онно таһаарабын. Онно форум курдук буолар. Там группа сообщества. Один раз постеры таһаарыахпыт. Там хайдан иһиэхпит буолар. Эһиги бу лайктаан, подпискаланан, ВКонтакте суруйун, киирин, эмиэ онно подпискаланан. Да, үчүгэй байтык хаҥа дьылына.